Het wordt rustig blowen. Zo bel jij door? Dus rustig bewegen, Taya. Hey! Kijk maar, die oorskip, die achter daar zie je er ook zo aan die schoenen. Ik wil dat we een keer ons skip erin gaan eten. Nou, ga eens voorzichtig zitten. Ga maar voorzichtig zitten nou. Komt hij wel bij die. Hey! Hij eet vast die hele ham op. Ja. Ze doen er echt allebei nu ham te eten. Ik nog Wat is er even nou nog weer? meer uit. Ik aaide hem een beetje met de tanden. Oh ja. Hij is vet voelig. Ze zijn bang voor mij. Hey chefkes, je moet toch echt als kwallen. Nee. Ik denk dat Wietse 2. Hey jongens. Hallo? Willem, denk ik. Hey Tigo. Goed zo Tigo. Wietse 2. Hey Wûnder. Hey. Jongen. Wûnder. Wûnder was with the ladies. Hey jongen. En Wietse. Hey Wietse. Mooi. Goed zo. Willem. Goed zo. Hey Willem. Hey Wûnder. Wietse. Tigo en Wietse 2. Wietse 2. Oh.
Puck and Silke. I'm going to ride Sully and Blomke is here. Hey. Goed zo. Braaf, ja. I thought I'm going to walk with Sully on the road because when I was riding everything was scary. Goed zo. Oh. Wat is dat? Okay, he don't mind at all. No, okay. First time ever. Goed zo, Risey. Kom maar. Goed zo, braaf. Kom op. Goed zo. Kom. Goed zo. Oh, maar. Oh. Braaf, ja. Kom maar. Goed zo. Kom. Goed zo. Braaf. Oh, goed zo. Stappen. So this evening there comes rain. So I thought the horses can go inside, and I think the season is over.
Yveske, Boukje, Sally, Coralle, Blomke, Belle, Risey, Sally en Rijntje. Hey, hey Belle. Sally, Risey. Hey Boukje. Doe maar. Yveske. Goed zo. There was a lot of rain last night and I just bring them out, but it's wet. Belle en Blomke. Sally, Yveske, behind Risey, en Boukje en Rijntje. And hey Belle. Coralle. Blomke. En Belle. Yveske. En Boukje. Hey Boukje. Yveske. Oh, be careful. Blomke. Risey. Yveske.
Boukje en Belle. Small and big. There's Blomke. Coralle. Hey. Officially, Belle. Hey Belle. Today is Belle 6 months old, and officially the mare has to go home again. But they said you can hold her as long as necessary. So I thought, not yet. Maybe next week we're going to wean them. Maybe later. I don't know yet. But I'm glad Coralle can stay. And we shall see for how long. Hey Belle. Oh. Oh. Don't get out. See. Do you still remember I couldn't touch her head? And now I can. Yeah, good job. What are you doing? But I'm very, very, very happy Coralle was here, is here. Because otherwise I didn't have Belle Uniek, a daughter of Queen Uniek. Yeah. Hello? That's Boukje. Oh, be careful. No, don't bite. Boukje en Rijntje. Hey. Ah, she's a sweetie, really. Yeah. And huge.